anŭn kâo čang tơlơi ƀiă kơ tơlơi lŏn dăp ngư Tây Nguyên drei. Hlăm lima tỉnh Tây Nguyên anŭn. Tui si hlăm trang mạng phung kơnuk kơna cộng sản ñu đung dah. Ñu pia Tây Nguyên có diện tích 54.000 mét vuông, gấp 16 lần thủ đô Hà Nội, laih anŭn gấp 26 lần thành phố Hồ Chí Minh. Boh prong ih ƀuh mơ̆. Snăn ñu laĭ, ih kơ Võ Nguyên Giáp, ñu laĭ snei, hlơi pô mâo mă lŏn dăp ngư Tây Nguyên anŭn, jing pô anŭn ñu pia kơ tơlơi blah ngă chiến lược, jing ñu pia anŭn hàng đầu. Snăn yơh đăk Đêga drei anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ anai mơsĕ mơ̆n. Thâo lŏn dăp ngư Tây Nguyên. Ƀu thâo krăl ôh diện tích ñu dŭm mâo. Laih boh prong ñu dŭm mâo. Yơh, boh dlông ñu dŭm mâo. Laih anŭn ñu pia anŭn dŏ ñu, tơlơi kơ ñu pia anŭn chiến lược. Tơlơi blah ngă si ñu mâo tơlơi thuận lợi. Laih tài nguyên môi trường si ñu. Anŭn anai drei ƀuh. Anŭn kâo dưm video kơ tluôn anai brei ayŏng adơi hmư̆. Laih anŭn brei ih thâo sang klă kơ lŏn dăp ngư Tây Nguyên drei. Boh prong ñu, diện tích ñu dŭm mâo. Tui si ñu mơ̆ kâo ƀuh hlăm ñu pia anŭn Tây Nguyên có diện tích 54.000 mét vuông. Tây Nguyên có diện tích rất lớn, pia gấp đôi, là khu vực rộng hơn 54.000 km vuông, gấp 16 lần thủ đô Hà Nội. Hà Nội đưm đă đôč. Và 26 lần thành phố Hồ Chí Minh. Lŏn dăp ngư Tây Nguyên drei prong hluh kơ anai. Còn có một nguồn tài nguyên so sánh với thành phố Hồ Chí Minh, gấp 26 lần thành phố Hồ Chí Minh. Sẽ làm chủ Việt Nam và Đông Dương. Dăp ngư Tây Nguyên drei. Nếu các nước thù địch kiểm soát việc này, thì nên là tỉnh Tây Nguyên anŭn, với dân tộc Việt Nam. Do đó, chúng ta buộc phải nắm giữ vùng đất này trong tay. Phạm Minh Nhuăl lĕ kơ či, tơlơi ñu pia Bajaraka. Tây Nguyên đơn giản là không thể bị chia cắt. Ba Na, Gia Rai, Rarade, lĕ Kakaho. Snăn kơ biă mơ̆ng tơlơi ñu pia anai FULRO. FULRO anai jing tơlơi khan ling tơm juă. Răm gang kơ tơlơi tơm juă. Anŭn kâo čang mŭt ayŏng amai adơi, laih čih čang ayŏng adơi dŏ pơ Việt Nam dih, mơ̆ tha pơ Mi dih. Drei ƀuh Bajaraka anai, phung FULRO anai. Mơ̆ hĕ FULRO hĕ. Pô nik ñu kâo čang ih mŭt kơ phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Phung Yuăn laih phung Đê mơsĕ mơ̆n. Mơ̆ hĕ FULRO kŏ mjing anai nao ñu pia anŭn xâm lược lŏn Hà Nội hĕ. Mơ̆ hĕ phung FULRO anai nao mdjai hĕ Yuăn pơ Hà Nội tơ hĕ. Mă lŏn ala hmam tê djuh ia ñu hĕ. Mơ̆ ôh. FULRO anai jing msĕ si răng gang ƀuôn sang. Kơ dah kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơm juă. Tui si kâo ƀuh hlăm tơlơi Yuăn ñu đăng hlăm trang mạng kơ tơlơi blah ngă Tơlơi blah ngă anai jing mơ̆ng mlan 3 dih truh ñu pia anŭn ngày 3 tháng 10 năm 1975 đến ngày 30 tháng 4 năm 1975. Biă hlăm anŭn Tết Mậu Thân. Ih ƀuh mơ̆ Tết Mậu Thân năm 1968. Ñu 68 mơ̆ mơ̆ng 67 dih. Đầu, ñu pia cuối 67, đầu 68. Tlâo gưl kơnuk kơna cộng sản Việt Nam kơsung nao blah hlăm Tây Nguyên drei. Ñu nao blah Buôn Ma Thuột, ñu blah Huế, blah Đà Nẵng, ñu blah Nha Trang, lu anôk ñu blah. Ñu pia anŭn si ñu lĕ, ñu lĕ lính giải cứu ñu lĕ. Snăn yơh drei ƀuh. Ñu lĕ anŭn ling khan ñu anŭn, nao blah anŭn, nao kơsung blah bi mtlaih phung Đêga drei kơ Mi, kơ Prăng djơ̆ ôh amai adơi, tơlơi mneč đôč, tơlơi mneč ñu. Ih lăng wĕ mbloh kâo dưm video kơ tluôn anai. Ñu laĭ hlơi pô mâo mă lŏn dăp ngư Tây Nguyên anŭn, jing pô anŭn djă tơkŏ kơ tơlơi blah ngă. Mơ̆ mâo pô dưi ôh blah ngă ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Yua dah ala dăp ngư Tây Nguyên sĕ či ñu mâo čư̆ sang krăm tâo. Arăng mơ̆ dưi nao blah ôh. Kơsung blah ôh. Snăn ñu huĭ snăk Mi mâo mă hĕ, ñu pia vùng Tây Nguyên anăn, Prăng mâo mă hĕ. Snăn ñu duah mnêč, ñu lač quân giải phóng Việt Nam miền Nam. Djŏ ñu blah Mi blah Prăng ôh, ñu blah djai Mi, blah djai khăn Đêga drei, blah djai phung Việt Nam Cộng Hòa, ñu čiăng mă. Ñu pia anăn Tây Nguyên. Tây Nguyên thuộc về chiến lược. Ñu pia anăn kơ klei blah ngă. Msĕ si hlei pô mâo mă Tây Nguyên anăn, msĕ si djă. Ñu pia anăn kjăp hlăm klei blah ngă, amâo mâo pô dưi nao ksŭng ñu blah ngă ôh kơ vùng Tây Nguyên anăn. Tui si kâo ƀuh anăn anak Đê drei anăn vùng Tây Nguyên anăn kâo mĭn điêt đôč. Amâo mâo prŏng ôh. Ƀiădah tui si ñu mđung hlăm YouTube, drei ih khám phá ƀuh yơh. Tây Nguyên ñu mâo diện tích ñu mâo là 54.000 mét vuông. Tui si ñu so sánh hăng thủ đô Hà Nội. 16, ñu pia năm boh thủ đô Hà Nội, khăn kơ kăm sa bĭt anôk Tây Nguyên. Leh 26 boh thành phố Hồ Chí Minh. Anăn yơh ñu pia đơ riah hăng Tây Nguyên. Tây Nguyên anăn ñu pia anăn tài nguyên môi trường, msĕ dầu, tài nguyên môi trường phong phú. Lu mnơ̆ng mta msĕ si drei ƀuh đá quý anei. Leh anăn, ñu pia anăn chi anei. Bô xít anei. Snăn yơh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu čhĭ kơ Trung Quốc 99 năm nao khai, ñu pia anăn khai thác ti anôk Lâm Đồng. Anăn yơh ti anôk Lâm Đồng thŭn dih thŭn êlâo drei ƀuh dlưh čư̆ dlưh ia. Anăn ñu pia ăl kơ phung Lâm Đồng. Ñu pia anăn ủi lấp, chặt phá, làm nương rẫy. Si ngă ủi lấp, chặt phá, làm nương rẫy mà ảnh hưởng ñu pia anăn sụp lún, sạt lở. Không có chuyện mà sạt lở, nhưng mà ñu khai thác hầm mỏ ƀu gŭ dih. Quá trình ñu khai thác, sau khi ñu khai thác ñu mdei leh. Snăn jing hầm anăn si ngă. Ñu sui thŭn, mâo mnuih, ñu pia anăn bảo vệ ôh. Snăn ñu sụp lún, sạt lở. Hlăm anăn dŭm boh sang ôh, ñu pia djŏ. Leh anăn lu ană boh kroh ti Lâm Đồng, ti ñu pia anăn kơ tỉnh krĭng kơ Đắk Nông anăn. Snăn yơh drei ƀuh, kơnuk kơna ñu mdăp snăk, kơnuk kơna ñu thâo snăk klei giá trị, kơ cách chiến lược, klei kơ lŏn dap kngư drei, ñu mâo tài nguyên môi trường, ñu mâo lu dŏ dô, leh anăn klei chiến lược, ñu pia anăn tơnăn jing tal sa yơh, yuôm snăk. Snăn jih jang anak Đêga drei msĕ si mơ̆ng kơnuai kâo blŭ mbĭt hăng sa čô mnuih ƀơi ala dap kngư Tây Nguyên dih, Jrai. Ñu lač ngă, ih ngă hơget bruă ƀơi anăn, kâo lač kâo ngă bruă krŭ kơ lŏn ala. Ngă krŭ lŏn ala kơ ih nao ƀơi Thái anăn. Kâo hrơi ƀơi Thái kơ thâo krŭ. Ih dôk ƀơi Việt Nam ih thâo krŭ mơh hă. Ñu anăn ngă, ñu pia anăn du kích. Ñu lač ƀơi anai anăn ƀu mâo kâo mâo krŭ ôh mă lŏn ala, Yuăn mă lŏn ala, lŏn dôk ƀơi lŏn. Kâo lač ih anăn ƀu ñuê sŏ yơh, boh kŏ ih anăn, ih mluk. Snăn ih blŭ snăn. Ñu lač anăn prăk ih dŭm mâo dŏ ƀơi dih. Ñu lač kơnuk kơna anăn brei prăk mlan, ih ƀuh mơh. Kơ yua kơ prăk mlan anăn yơh. Klei djai drei. Drei mâo djai ôh drei, drei mâo prăk mlan. Pơ mơ̆n drei. Anak kơčô drei. Drei đeh drei, si ñu jing. Ih ƀuh mơh. Anak drei ñu ƀơ̆ng yua kơ drei. Tơ anak ih dôk mâo anak tơ ñu ƀơ̆ng. Čô ih. Drei đeh ih anăn ñu ƀơ̆ng. Ñu ƀu thâo ôh. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu mâo giáo sư tiến sĩ. Ñu mâo phung địa chất. Ñu mâo phung khoa học. Ñu mâo phung đo đạc. Lŏn dap kngư Tây Nguyên drei yuôm snăk. Leh lŏn dap kngư Tây Nguyên drei prŏng snăk. So sánh lŏn Hà Nội. Ñu pia anăn gấp 16 lần thủ đô Hà Nội. Anăn kơ ƀăng sa lŏn dap kngư Tây Nguyên drei. Leh gấp 26 lần thành phố Hồ Chí Minh. Anăn kơ so sánh mđơr hăng lŏn dap kngư Tây Nguyên drei. Leh tơ anăn ñu pia si ngă tài nguyên môi trường rất là phong phú. Anăn yơh anai drei ƀuh. Klei blư̆ mnia, klei sĭ mnia, klei ngă hma plam dê ñu pia. Yuăn đôč, Tơlơi ngă mdrŏng tơ lŏn dăp ngư Tây Nguyên drei. Đe drei mơ̆ mâo tơlơi mdrŏng sah ôh. Đe drei kơ ƀuh. Kơ tỉnh Gia Lai anŭn. Nao mŭt abei čin. Phung Yuan công ty. Tơl Yuan čăm, beng theng kơnua. Anăk Đêga drei mâo tơlơi mdrŏng sah ôh, anăk Đêga mâo tơlơi đĭ kơyar ôh. Lŏn drei jih, kơnuk kơna ñu mă. Ñu mă leh. Leh anai ñu mă lŏ, ñu cưỡng chế. Msĕ si drei ƀuh, phung Mnông, phung ñu tlâo pă čô. Hlăm anŭn lŏn amĭ tơlơi ama tơ sŏk anŏk kơ kiêng weng. Kơnuk kơna ñu pia cưỡng chế mă čih lŏn ala kơ wơ̆t msat. Leh ñu nao tơ tỉnh, nao pơ Hà Nội, arăng ƀu giải quyết ôh. Tơl ñu pia anŭn, tơlơi anŭn, mơ̆ng năm 2008, truh anai, mơ̆ thâo leh thâo sir ôh. Ih ƀuh mơ̆. Phung đeh mrâo anai tlăk, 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 ngă sŏng. Năm mă dua čă kơčŏk ih lăk ih ngă sŏng, ngă thâo. Kơ thâo, akŏ ih ñu ñôi sŏ yơh. Ih mơ̆ thâo mơnơ̆ng ya ôh. Ih ƀuh, sa rơdêh ih ƀuh yơh. Ih tŭk năng da ih msĕ si ênuk Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu trŭn rai tơ lŏn ala. Ba ƀôn sang mâo tơlơi ngê. Ba ƀôn sang mâo tơlơi đăp năng čĭk jĭn. Brei ngă hlŭn mơnă kơ phung pô mkăn ôh. Anŭn yơh ñu laĭ. Mdjiê wĕ ñu, mdjiê wĕ ñu. Truh arăng mdjiê Khua Yang Yêsu leh tŭk năng da ñu. Ƀu hơi soh yơh kâo. Ƀu hơi soh yơh kâo. Mơ̆ng anŭn anai, ih gao yơh ayŏng amai adơi. Pô ih hrơi adai ih hơdơr. Ih ƀuh, mơ̆ng anai gao tuč yơh. Snăn jih jang, tơlơi video kơ čang kơñăm mdah, mđung, čang brei ƀôn sang drei thâo, lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Prŏng snăk, ñu pia tài nguyên môi trường. Hlăm anŭn mah prăk, hlăm anŭn kyâo mtâo, hlăm anŭn mơnum mơnơ̆ng mta. Lu snăk. Tơ tơlơi blah ngă, yuôm snăk, tơ anŏ lăp dăp ngư Tây Nguyên drei. Yuan ñu plư, anăk Đêga drei, msĕ si phung rah lăn lăm, msĕ si phung nê lương, msĕ si phung mă bruă kơnuk kơna. Brei mač, brei hra, brei prăk, plăk mlan, brei ngă grat, ngă khua, hơ̆k kơdơ̆k yơh, si ih lŏn amĭ tơlơi, si ih lŏn ama tơlơi sŏk, si anŏ pô dŏ hơdip. Truh hrơi adai djai, kĭn mŏk anŏ dơr. Mơ̆ng adai hrơi adai čang bĕ sang jăn. Kĭn mơ̆ anŏ bĕ. Hrơi adai ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ng anai jih leh. Jrai New Free, lŏm kơkuh kơ jih jang, bơni lač jăk lu.